Kan peh ṭhan hna lai i kan hnung zarh ah aho kong dah kan cawn zaangfahnak te van chim tuah hna sih. Zei kong kan cawn mi si kan hnung zarh kha. Ah hmaan tuk. A si ahcun Obadiah kha a ngan pazat thla um le a hme pazat thla um. A ngan pakhat a hme teh 25 cun 35 nan hmaan deuh vak lo. 21 le 2 karlak te si ko kha. A hme 21 lawng um kha mu. Khan nan chinchiah ngai ko, kan lawm ko. E tuzing hi Jonah cauk kha kan van chim lai i atu kan cawnmi vialte kan chim bantukin minor prophet pawl hna i an kong te kha kan van chimmi si. A tlangpi kha kan theih pengnak dingah tuzing hi Jonah cauk kong kha kan van chim lai. I Jonah cauk a rak ṭialtu hi amah Jonah kha a rak si ko. Cun ṭial caan tu hi Baibal ah hmun thum ah a lang. I hmunkhatnak cu BC 783 in 753 karlak ah an ṭialmi a si ti a lang. Cun Baibal pakhat bak ah cun BC 760 hrawnghrang ah ṭialmi a si ti hi rak lang fawn. Cun pakhat bak ah cun BC 793 in 753 hrawng hrawng tiang Israel ram a rak uktu Jeroboam chan lio i profet pa rak si ti kha Baibal ah hihi a van langh ning te cu a si. Cun a rak ṭialnak a hmun a hma te hi cu amah Nineveh khua ah khan a rak si ti kha ka kan langhter duhmi cu a si. Cun hi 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 cauk te hi zei ruang ah dah zei caah dah tiah an rak ṭial cemnak a langh duhnak cu a ruang bik a chan bik cu zei a si ti cun Pathian nih mi vialte a dawt dih ko hna ti kha hmuhsaknak cauk a si ti kha an langhter. Pathian nih hin mi vialte hi a dawt dih ko hna timi cauk a langhnak te si ti kha kan chim kan van duhmi cu a si. Cun Jonah cauk hi a ngan pali te lawng um vemi cu a si. E kan chim bantuk te khan Bible a tung a tlangpi a ngan pakhat nih zeidah a chim duh, a hme a ngan pahnih nih zeidah a chim duh timi pawl te kha a biapi tukmi si caah khan vei ah Bible tlang tungtlang kan ti la cu vei ah Mirang nih cun outline chapter an ti le kha a duhnak te kha chim kan van zuam ṭhan rih lai. Jonah a ngan pakhat zawn kha kha nih zeidah a duh bi a si ti cu Jonah nih Pathian sin a zamnak kong te kha a ngan pakhat nih khan ṭial duhnak cu a si. Cun a ngan pahnih kha Jonah thlacamnak kong te kha si lai. Cun a ngan pathumnak kha Jonah Nineveh khua a kal ṭhannak kong te kha a si. Cun a ngan palinak zawn te nih a tlangpi a duhnak cu Jonah thinhunnak le Pathian zaangfahnak kong kha a ngan pali nih khan a langhter ti kha kaan chim kan van duh. Cun hi Baibal caang chungah hin Baibal caang amru a tawhfung keywords kan ti la cu Mirang cun mah kha a duh cemmi amaru te Baibal caang hi hitin a si. Amah zawn ah ngan pali a hme pahnih i bi zawn te kha khakha a Baibal tawhfung tiah an hmanmi te cu si. Cucu a rel te ka van rel ṭhan lai. Nangmah cu vel a ngei i zaangfah a hmang i thin a fual i lung a sau i chiatnak ka tlunter lai na timi kha tlunter ṭhan lo awkah a lung aa thleng tawnmi Pathian na si kha ka hngalh. Hi caang te hi Jonah nih a ṭialmi a ngan pali chung i a duh cemmi kan ti la cu a tawhfung te Baibal caang a si ti kha kaan langhter ka van duh. I Jonah kong hi a ngan pali tiang lawng um va si kaw a tlang vuak in a tawifiannak min a tlangkawmnak ah zeidah a duhnak a si ti kha hika hin kan van langhter ṭhan lai. Assyria khuapi Nineveh Nineveh khua khan Jonah hi kal fial a si. Cucu Nineveh khuami khan sual tuk ruangah an sualnak i ngaichihnak ca dingah Pathian nih rian fialmi pa a rak si. Sihmanhsehlaw Jonah nih cun a rak kal duh lo. Zeiruang thla kal duh lo ti cun Pathian nih hin a ngaihthiam ṭhiamṭhiam ko hna la le kal hau lo tin a rak ruah. Cucaah cun Jonah nih khan kal duh loin khuadang ah lo diam kha a rak kalnak a si. Asinain a donghnak ah cun a duh na loin a kal i Pathian nih ka hrawk lai a timi kha a hmuh ṭhan tikah Jonah kha ingpuang tuk. A voihnihnak a kal a kal tikah khan Pathian fialmi a kal tikah an lung a thleng dih, Bawipa na ngaihthiam ṭhan dih hna. Cucu a hmuh tikah Jonah kha ing rak puang tuk. Minung ruahnak ahcun Nineveh khua kha an sual tuk ruangah Jonah ruah ning te hin cun Pathian nih rawk dih seh ti kha rak duh ve. Asinain Pathian nih takhan a rak tuah lo. I khati a tuah lo tikah a ngaihthiam ṭhan hna kha a hmuh tikah a ing rak puang tuk Bible ning ah mu. Asinain hika donghnak ka khar ka van duhmi cu sihmanhseh Pathian cu dawtnak le zaangfahnak Pathian a si. Israel mi hna an ral hna hmenh kha hrawh len nakin thah len nakin ngaihthiam le khamh kha a duh zungzalmi Pathian a si ti kha hika hin a van langhter duhmi cu a si. Cucaah cun kanmah nunnak ah Jonah Bible cauk nih kan chim duhmi kanmah nunnak ah zeitluk in misual na si hmanh ah mipalh na si hmanh ah Pathian nih hi nu cu hi pa cu ka hrawk cang lai ka rawk cang lai ti hmanh khi va ruat selaw nangmah le kam in na sual nai chir i nangmah le kam in nai ngaichih i amah Pathian kha hmai in hoih ṭhan paoh ahcun Bawipa nih an ngaihthiam khawh zungzal ko timi te kha hi Bible nih a langhtermi a si. Hi Bible thiang nih hin Pathian nih Jonah hmang in a van langhtermi a si ti kha kaan langhter ka van duhmi cu a si. Pathian nih sual chir he a ngaihthiam khawh peng ko. Kan sual chir hna sih, Bawipa hmai hoih ko hna sih, Bawipa nih a kan ngaihthiam khawh peng ti kha hi ka hin langhter kan van duhmi cu a si. Bawipa nih kan zate ca fiannak kan pe ko seh.